Iya, takonin ibu tuh mungkin siteng rabin, Bu, eh. Oh. Mungkin gedén lengan, eh. Oh. Mungkin kenceng keris Empu Gandring nak muani. Si keris Empu Gandring tuh. Oh. Keris Empu Gondrong. Nah, lo nyidang ngelemas kéto hebat seorang wanita, tawang. Oh, gitu. Ah, mangkala nak lo tuh wong lah hukum madan ibu, ibu. Ke tanah madan ibu pertiwi. Saja. Apa tanam pecelak di tanah kéto mentik? Pas. Kadang matakon kenci. Nggih. Nyelak aci nanam ci punyan poh di tanah né mentik mabuah apa? Poh. Sing mungkin durén, impossible. Nanam nyi nyelak punyan biu né mentik mabuah apa? Biu sing mungkin, poh impossible. Singgih Ratu, Paduka Betara, Betari sami. Aksi semah, pangubaktin panjak tamu, singgih Ratu nangun yadnya atma wedana kadi mangkin, mugi-mugi ngamangguhin kerahajengan, dirgahayu, dirgayusa. Bangko, Mek. Ayo, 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 cawat ada kelih. Cawat kelih, dadong angon cawat. Eh. Yé. Besing. Apa yang ngeletek? Ipin ya belum. Nenek jang lu ada ulung mau berarai ya, nih. Ya, Gus. Hai sayangku. Yeay. Hari ini jodohkan. Jadi pakai bidadari. Bidadari uli Prajapati. Hai sayang. Aku kenal diri kamu seperti seorang ratu yang ingin dimanjakanmu. Manja, lagi ingin dimanja. Berduaan dengan dirimu saja. Tagihan, tetapi bukan saja. Cantik-cantik gini masih berdua. Masih kuat, bro. Ayo, ayo, ayo. Nah, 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 nah. Ini wus, wus, yo. Oh, kan wus. Apa wus? Wis, lanang. Enggak tuh. Lanang, nah. Cek lanang. Apa tuh? Keraras tuh. Awak keraras. Ajun. Ah, bangun, ayo. Yuk, dong, bangun. Ayo, matur ayah. Yuk. Wis suwun tak nguyang. Yuk. Kéné. Jang sing mangjang yo. Hah? Mati nak kéné. Dong. Aduh, mati dah, dong. Ya, mati dah. Aduh, aduh, aduh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Jang jadi beli. Kemudian jadi dadongi. Tuh, mara kok jang ngatur ayah, tuh jadi dini, tuh dini mati, dadong. Kemudian jang, dadong jadi dong. Kamu nanya. Ah! Ada bangké matakono. Bekalan nang apa? Dadong mati. Kal bekalan jang kawin sih. Mamiu. Ah! Mamuit, Mamiu. Bangsa bocor. Gajah dado rerot main. Jangan, jangan, jangan. Undang-undang ya. Oh. Oke, satu terus sami. Ada beda mungkin dikirim Melayu. Bangsa pocol. Pocol tiang mai ngajak dado, tiang ada orang ayah, kadi ini tiang mati. Inggih. Dedane sareng sami. Terus, sane uning neluh, desti nerang jana. Bisa ngeliak, main nih, pak, pak. Bumi tenget sétra delod non. Léak undang bola sedot to, Bro. Enggak dong mati itu. Pitra Yadnya DPR undang. Iya, Pak DPR ini Bayu, oh. Bupati undang. Bupati undang, Bang Mang, bantuan itu punika nggih. Léak undang ya bobol sedot, emang udah ya tadi perlu dino. Kamu nah, iya jana. Suksma nggih, Ratu Dane sareng sami ring Desa Adat Belayu. Tumben tiang ngigel dini kok. Jagat ada wantil gedé kéné, Bu. Cuma aja di Sumatera Barat, di Bangkal, nak di Tegal ngigel. Dan ini kan sudah dikelola menjadi desa wisata betul-betul ke palemahan indah sajana dangin tukad tertata, ada pura beji, ada wantil yang ada kéné. Elah, elah antuk ngadang apa dan upacara wali dan wali-wali anu sapunika. Suksma nggih. Ampun, dadang, dadang, dadang. Asalnya tonden, tonden berangkat kan dulu nggih. Kari abing ditu jangan ngantar dulu maruk. Yang nengok tonyo di tukad. Wéh, gong. Angkat bocang nasi cok dong nak gumi tengah dan pang selamat rayu ya nyone. Ratu yang Betara Betari Dewa Dewi melinggih ring Kayang Rajapati, betul Rajapati. Ring Kayangan Dalem, aksi sembah titiang Ida Dong Rerod, nembe titiang nika niki untuk bulan Januari, bedik ya do cara pentas aku Betara. Tengenang tiang niki pacang nutupin kredit ring LPD. Titiang wau Ratu puniki wus Covid 2 tahun. Pedalem titiang, nyaman-nyaman titiang jebug ipun. Wau nyicil Avanza ampun tarik jak dealer Ratu Betara. Taler niki sangit, wau numbas karimun taler tarik kén dealer. Ipun polih sungkan stroke Ratu Betara. Caket layah ipun mangkin ampun wénten acara bedik-bedik prasida ipun ngigel Ratu Betara, suksema, mugi rahayu rahajeng sareng sami. Yén dados tiang tagih dot yang hidup 100 tahun lagi. Wih. Cara gelingané. Andai ku tahu. Yén tiang nawang. Bahasa Bali. Bahasa Bali. Harus lestari bahasa Bali dah. Andai ku tahu. Yén tiang nawang. Kapan tiba ajalku. Buin pidan kal mati, dadong tiang. Apa? Kau Wéh, dadong sing misi kata dadong. Awak. Ada sing misi kata dadong. Kapan tiba ajalku? Bé pidan kal matén tiangé. Mara benah. Oh, kan mengiang ben. Nggih. Ku akan memohon. Tiang kal nunas ica. Tuhan tolong panjangkan umur mereka semuanya. Singgih Ratu, Paduka Betara, Betari sami. Aksi semah pangubaktin panjak tamu, singgih Ratu nangun yadnya atma wedana kadi mangkin, mugi-mugi ngamangguhin karahajengan, dirgahayu, dirgayusa. Mumpung nembé titiang tangkil mangkin, ring ajeng Ratu titiang nunas ica. Apa tunasan, Ci? Tiang ngelah dadong niki manten, mangkin malih siki. Tiang dadong rérot. Kenyel titiang sampun ngubuh ipun, diolas padem jak mangkin. Tadi papet kan ini, Bin, sih. Suba bak ada sing sekap lain, oh. Sing ada setok serep sekah apa? Yén mula ganti mati, pitui magedong batu pasti mati, tawang ci dadong bongan mati tuh nih. Bongan mati? Iya, teka di Tegal Penangsaran, tolak akin Sang Hyang Jogor Manik. Iya, gitu. Dadong rérot nak tuh dadi perginé ngibur masyarakat Bali ya. Mulih engko tonen bener mati, nak ada suba bener mati. Oh, ada? Énggal kan mai yo, ketuang dadong kin Sang Jogor Manik. Sekan dong. Wow. Nyén nih. Ih, jebok udah tuh kena. Ci udah tuh kena. Cang. Wow. Sekan. Sekan. Méh. Nah, dong, nyak, cang. Apa beda di Ida Sang Hyang Jogor Manik ngenikin. Kalau kéné énggal-énggal ya. Énggal-énggal jani aja. Jani. Ah. Péh, kalau kéné dong. Énggal. Cang sing nawang mamané kemo. Diolas. Ateh cang kemo nah dong. Dadong sing maan, Bu. Oke. Ada kaya nu sabo, Bu, kaya né sangit urin. Oh, nah, ateh cang kemo sangit nah. Kalau cang nu sibuk kaya tanana kan saya rotasi nyeng kijang kemo. Bukan memang nawang sih suargan. Aja mati di bala urin. Aja, jadi dia nak keto, naik sing ada dadong, ada polon ci lekat. Ajiang dadong ni nu idup ada anak. Ah, marut nu cing anak tua. Sing cara bapan ci alpaka kén dadong. Bapan ci jelema brengsek. Nggih. Ci rumahnya sing dadong uba ci idup polon ci ya. Hah? Yén kéné baktin ci kén dadong diolas mani di mati tu ci dadong. Hah? Jadi, dengan umur cah setrum nih. Ternyata tengat gumi ini. Pindahnya dadong mati diolas tuh abennya nah. Wih, kena dong, Jen. Ada saget ngaben yang di désa dadong, di Tabanan, di Bengkel, yang sing cara dini limang tiban, suksema niki limang désa adat, dadi besik nyidang ngaben kebersamaan ini, ané becik pisan dukung kami. Kelakone menyama ya makejang. Sampun panatik kén kawitan, kita adalah bersaudara, iraga menyama berayo, Wasudewa Kutumbakam, kita adalah saudara semuanya. Gitu. Wow. Sing ada cari gebuk, kalau ada nak tua né, buah yang bermanfaat, diolas meni nah, yang mati dadong untung tu bangké dadong ditukar tu. Kenapa bangké? Saget dadong nu mati, pang man, nu mading, nu mitis, dadi gumatap gumitit. Dadi apa? Dadong kal nunas di Pura Prajapati, nu mitis, dadi ulet. Dia anu dadi ulet. Saget mani ci mati dadong dadi ulet pang man balas dendam. Dia, dia. Dindang ci mati tanam kén banjar, ditu dadong dadi ulet kelakar ngurak-ngurak bangkén sini di sétra wé. Hei, pemesan kena. Oh, nah, dia dong itu patuh masih. Patuh, éngké. Jang itu, Ratu Betara ring Prajapati, aksi semah pangubakti titiang. Éngké. Pét tiang nunas ica ring Ratu, pét tiang mati, bédan tiang nunas ica, nu mitis ka Prajapati, pang tiang dadi dadi siap. Sing dadi siap. Pemancang nyotot-nyotot uled Dadong Rero deh. Dadong Rero lo dadi uled. Dadi uled. Klijung, klijung, klijung. Teko cang dadi siap. Kik, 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 kik. Tol, tol, tol. Eh, bangké nasi boy. Uled Dadong Rero. Sing, sing mati uledé. Mati nasi. Mati uledé. Yang ini minum. Oh, saya balas dendam. Oh. Dadi apa, Ci? Dadi siap. Mati uledé, cototkin siap ama kal benu mitis. Dadi apa? Kal dadi lubak. Gitu. Dija medem siap sebelang peteng. Dadong dadi lubak, mara nengok ikut caplok dadong, uled dadong bangké, polon bo dadi siap. Cang mati. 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 Ini nggak ruang hijau nih. Ben, kamu ben main. Pokoknya yang mana agak kan. Gitu. Nah, mati siapa? Benu mitis. Dadi apa, Ci? Dadi cicing. Apa? Dadi cicing. Ci, mula jelema cicing, Ci. Ini tadi. Né cicing, Ci. Wah, cicing ya, Bo. Ah. Ini cicing. Cai. Cang mau ngéngkén ada dong. Macucu. Man yang cucuné cicing, dadongné apa? Nah. Cucuné cicing, dadongné dadong cicing. Berarti pergi lek-lek jak lu. Niki cicing, tiang dadong cicing, berarti sangit tain cicing. Ah. Tain cicing. Eh, mantap. Tain cicing. Cicing, kemudian ada cicing. Pemacam balas dendam, matiang lubak, eh. Nah, dadong kan dadi betara. Oh, betara apa nih? Sang Hyang Suratma. Enggak tuh. Yé, Sang Hyang Suratma né mencatat, eh, kita cicing, jebog iba cicing. Né Sang Hyang Suratma, jani kecabut kang nyawan cicing, eh, bangké polon bo cicing. Bir mati cicing. Agat pen cicing sing numitis. Yé. Numitis. Cicing numitis. Nah, ya begitu cang milu dadi betara ané paling tegeh. Betara apa, Ci? Betara Siwa. Siwa Mahadewa. Woi, Mahadewa. Apa, Ci, cara dongkang? Ci dadi Mahadewa. Oh. Dadong kal dadi Jodha Akbar. Lah, ulah, ulah, ya. Ya, kal lah. Apa hubungné Mahadewa ajak Jodha Akbar? Ada cai sing kan balik film Jodha Akbar. Dadong ini kan seorang wanita, seorang ibu, dadong membela para kaum ibu wanita yang setia menonton dadong di malam hari ini. Oh. Iya, Jodha Akbar kawan, Ci. Oh. Seorang istri, seorang permaisuri yang amat bijaksana. Oh. Karena Jodha Akbar lah penyebab kejayaan Raja Taj Mahal Jalaluddin menjadi raja di raja. Filsafatnya, kekuatan laki-laki ada pada wanita. Oke. Benar nggak? Iya, takonin ibu tuh mungkin citang rabin, Bu, eh. Oh. Mungkin gedén lengan nih. Oh. Mungkin kencang keris Empu Gandring nak mani. Keris Empu Gandring dong. Oh. Keris Empu Gondrong. Nah, lo nyidang lemas kéto hebat seorang wanita, kawan. Oh, gitu. Ah, mangkala nak lo tuh wong lah hukum madan ibu, ibu. Ke tanah madan ibu pertiwi. Saja. Apa tanam pecelak di tanah kita mentik? Pas. Kadang metakon kenci. Iya. Ngelak aci nanam ci punyan poh di tanah ni mentik mau apa? Poh. Sing mungkin duren, impossible. Nanam ni nyelak punyan biu ni mentik mau apa? Biu sing mungkin, poh impossible. Seorang pengantin baru. Hah? Berbulan madu. Begitu? Sebuah sosis lah. Apa mentik? 9 bulan anak lahir. Kéto hebat seorang ibu, hanya sosis. Tapi sosisnya kan nak sing celak langsung tanam mesin toh. Oke. Nak bin celak ngo, bin anci toh. Bin celak ngo. Mau sosis tak tanam itu, meh berat sosis toh. Ancit lah. Ide saya bebek sosisan. Hanya kena. Tak celak cuma. Sosis ni berat kan, eh? Yang, teng ci nyongcong tanah. Lain. Sedalam-dalam congcong cai tanah apa besu? Iya. Air adalah sumber kehidupan, itu ada pada Ibu Pertiwi. Aja. Mani cing lakudan seorang ibu kerang benci nyongcong apa besu? Iya aja masih. Apa besu? Ya, tapi kan bedik-bedik. Hah? Oke. Iya, lah lincir bukan ngejerit titrok, trik, trik. Titrok, titrok. Lu seterah pemuda titrok. Tirta, agama ini agama tirta. Mangkana apa pragat ben tirta? Nah, positif kecerit ke tirta. Oké. Angkala dewa yadnya, pitra yadnya, buta yadnya, pemragatnya tirta. Apa tirta? Tukang santi ngeling. Inggih. Turun tirta saking luhur, pemangkune menyiratang mangulencok, menjerat bonggol. Crit, crit, crit. Tunas ping telu. Crit, crit, crit. Suriang ping telu. Crit, crit, crit. Pang rata kena ajak onyong. Beras, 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 beras. Cerit, cerit, cerit. Ulian kecerit lagu nyidang seger, ulian kecerit lagu nyidang hidup. Angkalang to agama Hindu, agama tirta, yan mau makecerit tirta pragat gaé. Dong, karena lan panjak rayu jak makejang. Saja. Dadong matur suksma, mugi-mugi tradisi puniki madasar antuk agama Hindu sané sujati sida kelestarian. Pang nyidang bersatu kita teguh, bercerai pasti akan runtuh. Ngiring bulatang tekad mangkin menjelang pemilu pilpres, durus pilih nganutang kayun ida dané sareng sami, sané cén berpengalaman durus, sané cén madiati, tidak ada unsur paksaan. Gitu nih. Luber, langsung umum, bebas rahasia. Pang ten ulian politik, iraga memusuh di dalam satu keluarga, apa di banjar, apa bin di désa, iraga mabesikné tulia cara sambel. Cara sambel, ya? Bahan sambel apa? Tabia. Bawang. Suna. Cekuh. Isén. Yan bulik di besik apa dana? Sambel. Sing nu madan tabia. Saja. Yan mau goreng apa dana? Sambel. Ah, pasti gedé aja nyamo di luar negara, di luar Bali. Engkén to? Iraga nang Bali, maya kena tenang-tenang alih gaé di Bali. Oh, saja. Iraga ning ngisiang désa adat upacara tu lan bersatu iragané. Nah, pasti cara gending Ayu Ting Ting itu. Oh, engkén to? Sambal ado. Sambal ado. Sambal lalah. Asal bola lah, sambal pasti. Jak benyah umi ya, salonyang jak keras. Nah, jadi itu gendingnya artian bahasa Bali. Oh, nah, nah. Ini sih, anggo di luar Jawa, luar Bali, pang dadi budaya Bali. Dadi budaya Bali. Artian bahasa Bali. Bahasa Bali. Yé, apa teko hebat Bali tawang ci? Engkén? Sakti. Sakti, ya? Taksu. Taksu. Apa sing teko ke Bali dadi budaya Bali? Dadi budaya Bali. Contohnya? Apa? Barongsé kan di Bali dadi? Barongkét. Uang pis bolong teka di Bali dadi? Sesari, uang upacara. Uang upacara, masakan mesti gitu. Oh. Capcay teka di Cina teka di Bali. Masam. Hah? Masam, jangan di Bali masam apa? Senang aja. Semua dadi masam-masam. Oke, masam. Bahasa mesti gitu. Bahasa. Teka di Cina teka di Bali dadi bahasa Bali. Modelnya? Contohnya, Oh. cangci. Oh, cangci itu? Pang cai nawang cangci itu bahasa Cina, pada di bahasa Bali kuwi. Oh, bahasa Cina tuh? Iya, cangci li suyeh. Hah? Pengaki. Cangci li suyeh. Cangci ini ngerti, Cang? Hah? Li suyeh ni. Apa li suyeh ni? Jangan apa? Apa? Besi-besi nah. Hah? Cang. Cang. Titiang bahasa Bali. Titiang. Bahasa Bulelengnya awake. Oh. Bahasa Tabanan kae. Kae. Bahasa Nusa Penida kono. Oh. Ci. Ci. Ragane. Bahasa Bulelengnya nani. Bahasa Tabanan ibo kijo to gong ibo. Bahasa Nusa Penida edo, kejo edo. Cang, ci. Li, li ini apa? Li ini? Eh, aing benci nekenang li. Li itu artinya kuat. Oh, li kuat. Ah. Cang ngerti, Cang? Iya. Dia membalik film Hongkong. Apa tuh? Bintang film Bruce Lee. Bruce Lee? Lee artinya kuat, Bruce artinya besar. Oh, di Lee apa Bruce-Brucean? Cang ngerti, Cang. Bruce Lee kekuatan yang besar. Oh, Bruce Lee kekuatan yang beli kuat pasti besar. Ah. Ada kok buang. Lee itu kuat karena bisa membesar. Lee itu kuat, kekuatan yang besar. Aduh. Jet Li. Oh, tuh mau di samping Lee. Jet Li. Tuh di samping Jet itu Lee sing. Jet cepat. Oh, jet cepat. Lee kuat, angkal ada pesawat jet, kecepatan yang kuat. Kecepatan kuat. Chong Li. Chong, Chong Li. Ah. Cepok kan Chong Li. Oh, Chong Li. Chong tu wadah, Chong tu tempat, Chong tu jalan. Angkal mau kalau Chong tu tadi song. Chong. Angkal ada gending macam ni, song katak, song lindung, song lipi, song bejulit. Makadang makidung mareren nyelak jet. Ah. artian ya. Liwat song wadah jalan Desa Adat Melayu adalah suatu tempat, suatu wadah kita untuk menjalankan adat, tradisi, budaya, agama Hinduné, iraga tetep bersatu lan bakti ring lelangit marupa guru rupaka lan leluhur iraga sareng sami. Oké, Mas Sakti. Hah? Sambalado.